Hari ini Bintang lagi berjemur. Iya. Karena Bintang batuk berdahak. Jadi kalau berjemur itu manfaatnya banyak, Bin. Untuk menaikkan imun, ya. Iya. Untuk ngebunuh virus. Jadi kalau kata dokter, kalau misalkan kita dijemur, ini sambil ditepuk-tepuk begini nih. Waktu di rumah sakit Bintang juga kayak gini ya, tapi bukan pakai sinar matahari, pakainya sinar lampu infrared. Diangetin gini, terus ditepuk-tepuk, terus disuruh tarik nafas gitu kan, tarik nafas, keluarin, nah gitu-gitu kan Bin kemarin kan. Sekarang Bintang lagi dijemur guys.